Il existe une émotion qu'on ne nomme pas toujours, de peur qu'elle nous envahisse. Elle n'est pas tout à fait tristesse, ni tout à fait paix. Elle est entre les deux, une respiration suspendue, un souvenir qui ne s'efface pas, un regard tourné vers un passé qu'on ne peut plus toucher. Cette émotion, c'est la mélancolie. Elle n'est ni ennemie, ni amie. Elle est une compagne silencieuse, celle qui s'assoit près de nous quand tout le monde est parti. La mélancolie commence souvent par un parfum oublié, retrouvé par hasard, celui d'un livre ancien, d'un vêtement, d'une saison. Et soudain, le passé revient, non pas comme une image, mais comme une présence, une main sur l'épaule, légère, invisible. Elle te rappelle que tout ce qui a existé laisse une trace, que rien ne disparaît complètement. Mais elle te rappelle aussi que rien ne revient vraiment. La mélancolie, c'est cette conscience douloureuse que les moments heureux ne reviendront jamais exactement comme avant. Même s'ils se répètent, même si tu revis les gestes, ce ne sera plus pareil. Parce que toi, tu as changé. Et le monde aussi. C'est une nostalgie lucide. Une tendresse pour ce qui fut, mêlée à une peine douce, presque belle, pour ce qui ne sera plus. Il y a une différence entre la tristesse et la mélancolie. La tristesse est vive, brûlante, immédiate. Elle arrache, elle déchire, elle pleure. La mélancolie, elle, ne crie pas, elle chante à voix basse. C'est une pluie fine, continue, qui tombe sur les ruines du temps. Elle ne cherche pas à réparer, elle contemple. Elle touche du doigt les éclats de ce qui a été, avec une douceur presque religieuse. Apprendre à vivre avec la mélancolie, c'est apprendre à se souvenir sans se blesser. C'est accepter de regarder le passé droit dans les yeux, sans vouloir le retenir. La mélancolie ne détruit pas, elle polit le cœur, comme l'eau polit les pierres. Il y a des soirs où la mélancolie s'installe sans prévenir. On ne sait pas d'où elle vient, elle ne demande pas la permission. Elle entre doucement, s'assied, et tout devient plus lent. Le temps s'étire, la lumière baisse, les pensées deviennent plus profondes, plus silencieuses. Ce n'est pas une douleur, mais une densité, comme si chaque battement du cœur pesait un peu plus lourd, comme si chaque respiration contenait 1000 souvenirs. Et dans ce ralentissement, quelque chose de précieux apparaît, la conscience du passage, la conscience que tout s'en va, les jours, les gens, les visages, les rires. Et pourtant cette conscience ne détruit pas la beauté. Au contraire, elle la rend plus réelle, car ce qui est éphémère devient sacré. La mélancolie, c'est l'art de regarder la beauté en sachant qu'elle va mourir. Le cœur est un miroir d'eau. Tout s'y reflète, même les ombres. Aucun amour n'échappe à la mélancolie, même les amours heureux. Car dans chaque étreinte, il y a déjà la peur de la fin. Dans chaque regard, la conscience qu'un jour, ce regard ne sera plus là. La mélancolie s'invite dans les silences entre deux battements de cœur, dans les adieux, dans les absences. Mais elle se cache aussi dans les gestes d'amour. Un sourire, une main serrée, un mot retenu. Parce qu'aimer, c'est accepter d'être vulnérable. C'est savoir que ce qu'on tient peut nous être repris. Et aimer malgré tout. La mélancolie de l'amour, c'est le prix de la profondeur. On ne peut pas aimer vraiment sans avoir le cœur ouvert. Et un cœur ouvert saigne parfois. Mais c'est ce sang-là qui donne aux émotions leur couleur.
La mélancolie aime le silence. Elle y trouve son écho, sa maison. Dans le bruit, elle se dissipe, mais dans le silence, elle respire. Le silence n'est pas vide, il est plein de souvenirs, de murmures, de voix anciennes. Quand tout s'apaise autour de toi, tu peux les entendre, les pas du passé, les mots qu'on n'a pas dits, les rires qui flottent encore quelque part dans ta mémoire. Et dans ce silence, quelque chose se répare. Pas totalement, pas visiblement, mais lentement. La mélancolie n'est pas qu'une douleur, elle est aussi une forme de paix. Elle nous apprend à écouter autrement, à être présent autrement. On dit souvent que la mélancolie est sombre, mais c'est faux. Elle n'est pas noire, elle est grise, perlée de lumière. C'est une brume qui adoucit les contours, qui rend le monde plus lent, plus vrai. Elle transforme les ruines en poésie, les larmes en encre, la perte en musique. C'est elle qui fait naître les poèmes, les tableaux, les chansons. Car quand le cœur ne peut plus parler, il crée. La mélancolie est une muse. Elle pousse les âmes sensibles à donner un sens à ce qu'elles ressentent, à transformer la douleur en beauté. C'est une alchimie invisible. Le plomb du chagrin devient or dans les mots. Et peut-être que le rôle de la mélancolie est là. Non pas de nous abattre, mais de nous rendre créateurs. La mélancolie n'est pas une ennemie à combattre. Elle est une part de nous à écouter. Elle nous rappelle que nous avons aimé, que nous avons vécu, que nous avons perdu, donc que nous avons ressenti. Elle nous apprend la lenteur, la profondeur, la gratitude. Elle nous rend humbles face au temps. Elle nous relie à tout ce qui a existé avant nous, à tout ce qui existera après. Elle est la preuve silencieuse que nous sommes humains, que nous ne sommes pas faits de fer, mais de chair et de mémoire, et qu'il y a, dans cette fragilité, une beauté infinie. Alors, quand la mélancolie viendra s'asseoir à tes côtés, ne la chasse pas. Offre-lui le silence, le thé et ton écoute. Elle ne restera pas éternellement, mais elle te laissera quelque chose, un éclat, un apaisement, une vérité. Et peut-être qu'un jour, en pensant à elle, tu souriras, car tu comprendras enfin qu'elle n'est pas là pour te briser, mais pour t'apprendre à aimer plus lentement.